Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 3, karian 22 khou rui 30. Mi ganv khou tei Jerusalem khou rui kaimei riakdanv dinhmei nunc rui sa the, kakhou Beelzebul gut the, kum tina ravsic kaipouc pumtan rui kamei ravsic nunc ta nthau ganv bam tuang e. Khoutei Jisu rui kaniw ta kadaeng khou kaw guangna latgiam zayna kaniw khou sa the, Akumhna Seitaan rui Seitaan ta nthau pat ngamna cho? Guangcdic akhat rui karana kata khaklang pat ri thei, mi guangcdic tei ding ngam mak ge. Kaikhunc akhat tei kalang patna khat khat ta swkey khang sw thei, mi kaikhunc tei ding ngam mak ge. Kumna Seitaan rui karana kata zauczihna khaklang pat ri thei kamei ding ngam ni tu hamh e, tiki kakhang nganvmei guang the. Ganv khatna rui sini kapumtanmeipu ta karak reylou makna kakai khou gutna nuam ngam mak ge. Tiki kapumtanmeipu ta karaklou tang pwkhou rui kakai tei nuam ngam puni. Ai rui kachang kalingna sa e, maansei nac nunc rui taloumei nuan guay khatni ramh sakmana Ravguangc ta sa kasimei guay tei kuaklou puni. Tiki thowkumhmei rui Bumaengh Nthanmei ta ramh sakmana sa kasimei guay ta tei thu, tabui nungc sini kuakloumei laatow zat ni tu hamh the. Tiki tingsaeng tuang nuan taanc the. Kalam thu, kakhou simei bumaengh gut the twna kaniw rui sa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei asei kaina guay thiu, asei hei aniu katuang phuamling khou ngaek bammei tuang feast hei Saint Francis de Sales tuang feast. Kamei hei bishop khatni doctor kamei. Gay kanmei nzianmei rui padikmei bishop, Geneva khou lungcloumei pu akhat khwan e. Kamei hei lwmmei khou tanc kanmei khatni kamei ruina nzaengna maansei guay ta nzianna kadai swna Protestant Reformation khou aniu phuamling khou katuak katitna khaklangmei rui padikna bammei ganv khou kamei ruina aniu guay tuang Catholicmei tuang phuamling tei hei ngai swna khatni zay swna zaylou kan e. Katuang gay kanmei tuang latrik ramhy khou rui khatni bumaengh zaengluan khou tinthuihmei khatni gay kanmei tuang thiak riak khou akumh thiak sw lungcnina cho twmei tei asei rui kamei lianloupui tuang the. Kumna kamei ta hei Doctor of Love ni sa e. Kamei nzianmei ruina padikmei na taanv hei khatni lasa rui santi pi zaeng khou rui khatni kata hei gentleman saint ni sa e. Kum zaeng rui sei hei aniu guay ni kamei ruina Ravguangc rui chwnmei khou taanv kan kumna khatni katuang bu khou Introduction to the Devout Life twna meic nunc guay khang khatni kaikhunhmei maansei kaguay khou hyloumei tuang simple but yet powerful message naimei tuang aniu guay khang katuang bu khou tithaylou e. Samei kiu thu tabui thiak swna Ravguangc ma khou kaganv kathuicna khou lungcnina cho, Ravguangc rui tabui, Ravguangc tuang chwnmei khou tei aniu tabui rui tabui tuang taanv nina cho, tabui tuang thiak sw the thanna Ravguangc ma khou lungcnina cho twmei tei aniu guay khou lianloupui tuang the. Kumna patron saint, MSFS tuang patron saint ni the, Franciscan tuang, kumna baihbaihmei congregation ni kumna hei Francis de Sales patron saint sw bam e. Kumna MSFS kaguay ta ni sei neihlamei tuang feast na singthanriulou e, kaniw guay khatni kalumlou kho. Kumna katuang inspire message, katuang quotation hei Bloom where you are planted twmei hei ni aniu khang tithaylouna bam e. Nang ta lingloumei gay tei nang ruina kapuang puang o twna aniu khou salou e. Aniu tei hei Ravguangc rui mpatlouloumei gay khou hei nang rui ta chuina taanv khang e. Nang ta mi kandih khou, mi nam khou, mi bam khou lung khang di tei lungsuina lung khang, Khristianmei tuang riak khou lungsuina lung khang kamei rui aniu khou katiulou tuang the. Heikumna kamei rui ni aniu khou lat gaymei salou e, Be patient with all things, but first of all with yourself. Nang rana khaeng thayna khatni sinriap thayna, nang rana nzaeng thayna lung o. Kummei thei ramh guayna khou nzaengmei guang puni salou e. Kumna kamei rui aniu khou hei ni thu kanmei tuang message tiilou e, samei kiu thu tingmei pum hei khwang makhai ni sini Ravguangc khou kaganv tina rav kalum o. Tiki nang ruina nang taanv gay mak ki ti thu khwang khatna sini tii o twna salou e. Nziandiangmei guay thiu, sei tuang gaychamv hei aniu pahpui kanv khou hei aniu khang thuk kanmei tuang chamv tiilou e. Samei kiu thu, sei kahowmei khou tei riakdanv dinhmei nunc ruina Jisu daeng khou guang lana, heikumna sa kan tuang e. Samei kiu thu, Jisu Khrista tei hei Beelzebul, simei gay makmei ravsic hei gut bam the. Tabui cho tiki Beelzebul ruina ravsic guay tei thau gaymei tuang the. Beelzebul paan ruina kumna kamei sinsw lana meic nunc khou ravsic gutmei tuang thau gaymei tuang the twna khamdangna sa bam khwan e. Tabui zaeng khou ruina, riakdanv dunmei nunc ruina Jisu tei hei kalak bam tu cho, zauczih bam tu cho tiki thu, Jisu Khrista hei kangam daina, kapumtan naina nai bam khwan e. Mi pumtan hei tabui thu rui guang tuang cho tei kapu le kanei lung khatna chwn khatna bammei khou rui khatni katuang ravsuai paan khou ruina mi hei guang tuang e. Kumna Mark tuang gaychamv aniu pamei kan khou aniu pa tow e samei kiu thu, Jisu Khrista ruina meic nunc tei hei ngam naina cham e, maansei nunc kumna, riakdanv dinmei nunc kumna kamei ruina meic nunc khou hei ngam naina cham e kum tina maansei guay rui ha la la khwan e. Heikumna kamei rui ni simei gay mak bumaengh, mphuammei bumaengh tei hei tat tho twna latdanv pat bi kan khou kumna kalat ni piu e, kumna maansei guay ruina akumhmei maansei nunc cho twna ha la lana than e twmei tuang ni aniu na kabam gay khou pa tow e. Mi tuang power hei, mi tuang authority hei tabui thu rui guang tuang cho tei Pu Ravguangc khou rui the. Kapu Ravguangc khou rui the, Kapu Ravguangc lat piu pi zaeng khou ruina, khatni Kapu le kamei akhatna bam pi zaeng khou ruina, khatni Bumaengh Nthanmei le kaniw akhatna bam pi zaeng khou rui e. Kumna Ringhpouc rui, Ravguangc rui chwnmei tei taanv ti pi zaeng khou rui kakhou ngam nai tuang the. Kumna ai hei Khristianmei khat sw thei, ai Catholicmei khat sw thei, ai lwmmei kaikhunc khou bammei thei, nthanmei khou, panty khou lungc bam thei akhou ni ngam nai bo, kakhan zauc khou atuang ngam hei, ai lungc gay zingkhiu bammei hei, meic nunc rui piu bammei hei akumh khou rui cho, kummei thei ai rui taanv chuina taanvmei khou rui ni, kummei thei ai akhei simei khou rui ni, kummei thei ai maansei guay ta sa tuai tuaina sa ngammei khou rui ni, akumh khou rui cho. Arana tuang ngam, nang tuang ngam nai bammei hei akumh than guang tuang cho, aniu ni kakhan zauc khou. Nunc Ravguangc khou ruina guangmei ngam ni hamei thei, meic rana dai nimei na swna latsa khou, lusuan khou, taanv bauhmei maengc swna sw bam tu cho. Hamei thei lungniamna, lungning siangna Ravguangc ma khou, Ravguangc rui chwnmei khou taanna aniu bam tu cho. Nguay aniu Ravguangc khou lwmna aniu tuang ravsuai khou nchumhna, latsa lusuan khou swsuina sw bam ti thei, ni sacrament khou tasuina ta bam ti thei, aniu khou ni ngam peyna nai e. Simei gay makmei bumaengh ta ngam khang, khatni Ravguangc latkaeng, kangam dai kanmei latkaeng ruina aniu tei hei gaeklou zaylou bam e twmei tei aniu muh rui khou kinglou bammei kaguay khou Saint Francis de Sales rui aniu khang huayney khalou diu. Bumaengh Nthanmei rui aniu khang pumtan tiilou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.